Аммаҕа Абаҕа пионердара бандьыыттары кытта тэҥҥэ, тэҥэ суох киирсиигэ кыайбыттара 100 сылын 2027 сылга бэлиэтиэхтэрэ. Маныаха олохтоохтор пионердар сырдык ааттарын үйэтитэн, нэһилиэктэрин киинигэр буолан ааспыт историческай бэлиэ түгэҥҥэ аналлаах түмэли тэрийэр баҕалаахтар. Амматааҕы коллегам Лия Яковлева кэпсиир. Амма баҕатыгар бастакы пионерскай тэрилтэ 1925 сыллаахтан үлэлээн саҕалаабыт. Бу тэрилтэҕэ аан бастаан 12 оҕо киирбитэ биллэр. Бу тэриллибит пионерскай тэрилтэ пионердарыгар хара маҥнайгыттан бэйэлэрин аҕа көлүөнэ коммунистары, комсомолецтары кытта эдэр советскай былааһы көмүскүүр ытык эбээһинэс сүктэриллибитэ. Кинилэр андаҕардарын толорутук 1927 сыллаахха аатырбыт Абаҕатааҕы ытыалаһыыга дакаастаан тураллар. Төһө даҕаны улахан утарсыыны көрсүбүттэрин иһин бэйэлэрин идиэйэлэригэр бэриниилээх буоланнар былааһы көмүскээннэр манна турууласпыттарын туоһулуур дьиэ буолан турар. То биһи баҕабыт диэн бу дьиэ биһиэхэҕэ маннык эмиэ саһыл сыһыы курдук реставрацияланан кэнники историческай гражданскай сэрии музейа детдом музейа буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, бу 1943 сыллаахха ыспыт буоллахпына, манна Саха Республикатын правительствотын уураһынан сэриигэ барбыт дьоннор тулаайах оҕолорун, кыаммат оҕолору аҕаланнар манна детдом тэрийэн манна детдом үлэлээбитэ. Маны тэҥэ абаҕалар 1887 сыллаахха нэһилиэктэрин киинигэр турбут Новоникольскай таҥара дьиэтин сөргүтэр санаалаахтар. Оччолорго көтүрүллүбүт таҥара дьиэтин мастара күн бүгүҥҥэ диэри оскуола мастырскыайыгар хараллан сыталлар эбит. Төттөрү миэстэтигэр аҕалан акылаата кыраат тахыбыт, онно туруораммыт туох уурааргына булахпыт дии достояние республика булла кини. Онно ол историяны хаһан ити хаартыскаларын буллубут, хайдах этэй диэн онно бу эһилгэттэн ону тутарга, восстановить гынарга, көһөрөн аҕаларга источник көрдүүбүт эмиэ. Күн бүгүн Абаҕа оҕолоро пионердарын сырдык ааттарын үйэтитэн, Ганя Старостин аатынан дружинаны тэрийэн үгүс үлэни ыыталлар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.